Аата өссө даҕаны биһи сиэннэрбит эмиэ ээ оҕолорбут сиэннэрбит улаатаннар билигин үлэһит дьон буоланнар эмиэ кинини ааттыахтарын эрэнэбит. Итинник. Мин буоллаҕына оскуоланы 1996 сэттэлээх бүтэрбитим. Оруобуна 66 сыллаахха ахсынньыга Якутмежколхозстрой диэн куораттан салаллар тэрилтэ тэриллибитэ. Ол тутууга, ону буола аҕабытын ол тутууга били Горнай сопхуоска холкуос Ол онно олордоҕуна ол начальнигынан анааннар тутууга көһөн хаалбыт. Мин алта сэттэлээх оруобуна бүтэрэн бараммын ол ити Якутмежколхозстрой аҕам тэрилтэтэ үлэлээн киирэбин. Уонна 30 сылы быһа онно үлэлээбитим. Хойут бэбиэскэ былаас эстибитин кэнниттэн ол Бесколхозстрой МПМК диэн буолбута. Онтон Гульга эриллэн эһиллэн барыта урусхалланан хаалла. Ону буолла бастааҥҥы туохтарыттан ыла ол биир сыл аҥара тэллэһин сыл аҥара буолтун кэннэ үлэлээх киирдэҕим. Уонна туох баара бириэги барытын тутуспутум итиннэ. Бу үс түөлбэ, Умсуо түөлбэтэ дэнээччи түөлбэҕэ уонна дьонноругар Үлэһиттэр үлэһит бөҕө киирбитэ, кэлбиттэрэ тыаларга тутуу буолар, онон тыалартан хас тыа аайы биригээдэлээхтэр, Олоҕун биригээдэтэ баар, Мутаа биригээдэтэ баар, ол бэйэлэрин олохтоохтортон талар. Ол да дьэ тутуу бөҕө саҕаланан Арыыһа хотону дьэ наасыбы хотону ол 66 сыллаахха, 67 сыллаахха тутуллубут аан бастаан улахан тутуу маннык Өскө туппуппут, онтон оннук дьэ баран туох баар нэһилиэги мин Буоруйам нэһилиэгин үгүс бүтүүтүгэр үлэлээтим. Оскуола тутан, хотон тутан, детсад бөҕөтө, уопсай дьиэ бөҕөтө. Онно ханна да сырыттабы барыта аҕабыт дьон бүтүннүү хайгыыллар. Кэпсиир, оо, Роман уола кэллэ, Роман уола кэллэ дэһэн истэллэр буолан, ээ бу кини уола үтүө да диэн. Ону истэргэ үчүгэй баҕайы этэ. Хотугуна кини эйэҕэс-сайаҕас, дьону кытта уопсай тылы начаас булар. Аны булчут бэрдэ, булка үөрэттэҕин мин дьэ ол онусу бүтэрээхпин толотаах акабынаан бииргэ бултаан Лүксүбэ диэҥҥэ арыйбыта бу табаһыт Дьөгүөр Тохоҥо Иван Николаевичтыын Уһаан табаһыттыыр этэ, онно ол Мөлөкүөрү Уйбаан игин онно бараммын үксүбүнэ маамастаан арыйбыппыт онно. Ол хобо татаа просто онно түөрт сантиметрдээх онно хобо. Хатарыга буолла биэстээх хаччаха туохтан улахан. Онтон ити онно тиийэн туохтаамы сир ылан эмиэ үүчээн туттан онто ол билитэ хибирҥаалар ахсыбаккабын онно бултуубун. Аҕам ол илимҥэ үөрэппит илими ардахха илимниир этэ. Муҥхаҕа үөрэппит, ол муҥхаҕа хайдах түһэрин, муҥханы хайдах дьаһайары, дьону хайдах бэрээдэктиири. Түөрт сүүстүү киһилээх муҥханы дьаһайар этибит туохха, ортоҕо лаахыырга. Онно дьэ кини тойон, онтон дьэ биһигини онон баран, манан баран диэн дьэ хаамтара. Оннук. Онон аҕабытын дьэ дьон норуот элбэххэ убаастыыр этэ. Онон биһи аҕабытынан улаханнык киэн туттар.